Ya, sup guys, kembali lagi di channel saya Rafa. Kali ini gue bakal ngasih tahu cara Roblox promo codes. Oke guys, jadi saya ini tidak termasuk bohong ya guys. Cara promo codesnya, pertama kalian nih, saya belum ada apa-apa ya. Sama sekali belum ada apa-apa. Kosong semua guys. Pertama kalian harus ke blok. Nah, ini dia. Dan kalian pencet ini nih. Nih kayak ada kabel motor ini, kalian pencet. Nah, kemudian seperti ini. Nah, ini kalian ada bacaan Roblox.com promo codes. Apa ini? Mengganggu saja. Kalian hurufnya harus besar semua ya. Nah, sudah berhasil promo codesnya. Nah, kalian keluar ke avatar. Kalian ke avatar. Nih avatar. Ada tweetnya sudah dapat. Ini dia burungnya kosong. Aku juga pengen ngasih tahu kalian cara mendapatkan Spiderman Coca-Cola ya. Oke, tapi ini ada beda sama yang tadi burung itu. Nah, kalian tulis spider cola. Nah, ini sudah berhasil dan kalian mendapatkan Spiderman. Tapi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe dan di share video kalian dan video saya juga. Semoga di akhir episode kalian bisa mungkin buat kayak saya nih, kalian mendapatkan spider cola cuy. Oke, segini aja dari video kita kali ini. Jangan lupa like dan subscribe ya. Oke, bye.